Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Щӏыгумрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ программэр. Губгъуэ ӏуэхугъуэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымрэ ерыскъыхэкӏымрэкӏэ и Министерствэм и диспетчер къулыкъум хъыбар зэрыдигъэщӏамкӏэ, мэкъумэшыщӏэхэм губгъуэм къина лэжьыгъэхэр къехьэлӏэжыныр зэлъэщӏагъэхьэр. Тхыгъэм и пэм дытепсэлъыхьынщ ди хозяйствэхэм хьэцэпэцэ къазэрыдэхъуам, хьэмэм гъавэу трашам. Республикэм ит хъызмэтхэр псори зэщӏыгъуу хьэмрэ гуэдзымрэ къехьэлӏэжыным и ужь имыхьами, мэкъумэшыщӏэхэм кӏыхьлыхь ямыщӏу ахэр ӏуахыжын яхузэфӏэкӏащ. Узыгъэгуфӏэр къакӏэрыхуахэм зи ӏуэхур япэу зэлъэщӏэзыгъэхьэр дэӏэпыкъуурэ зэрекӏуэкӏаращ. Бжыгъэкӏэ жытӏэмэ, хозяйствэхэм я хьэмхэм трашам щыщу жылэу ягъэтӏылъащ тонн мин бжыгъэ. Дэтхэнэ хъызмэтми планкӏэ зыхуагъэувыжам нэхърэ нэхъ мащӏэщ кърихыфар. Апхуэдэу щытми, мы кърахьэлӏэжа мащӏэри фейдэ къыпэкӏуэу пхагъэкӏыфкъым. Бжыгъэхэмкӏэ дыӏэбэмэ, республикэм мэкъумэш хъызмэтымкӏэ и министерствэм ӏутхэм къызэрыдагъэлъэгъуамкӏэ, хозяйствэу хъуам яса хьэцэпэцэхэм зэхэту гектар 121 000 нэблагъэ хухахати, тонн 330 000 нэмысыпэ я хьэмхэм гъавэу трашэн яхузэфӏэкӏащ. Къыхэдгъэщмэ, нартыхуу яхьэжар тонн 202 000 щхьэдохыр. Тонн 121 000 щӏигъу кӏэртӏофу къыщӏатӏыкӏыжащ. Сэхураныр тонн 70 000 нагъэсащ. Бжьыхьэсэм и гугъу тщӏымэ, механизаторхэм щӏыгуу гектар 200 нэблагъэ явэри къэкӏыгъи трасэжащ. Уэфӏурэ дуней зэрекӏуэкӏым мэкъумэшыщӏэхэр игъэгузавэри, нэхъ псынщӏэу я гуэдзымрэ хьэмрэ къехьэлӏэжыным и ужь ихьащ. Псом япэ хьэцэпэцэ ӏухыжыным пэрыувар Прикубан районым ейхэращ. Адыгэ хьэблэр тӏэкӏу къыкӏэрыхуащ, арами, зэщхьэщыкӏыныгъэшхуэ ямыӏэу мыхэми я хьэмрэ гуэдзымрэ кърахьэлӏэжащ. Нэхъыщхьэр аращи, хъызмэт унафэщӏхэм дэтхэнэ лэжьыгъэри зэманым къызэрырахьэлӏэжынум зэрыпылъращ. Жагъуэ зэрыхъущи, мэкъумэшыщӏэхэри губгъуакӏуэхэри зэрыхуэфащэу къэкӏыгъэ хасэхэр къадэхъуным хуэгъэзауэ псори ящӏами, зыщыгугъа гъавэм хуэдиз я губгъуэм кърахын яхузэфӏэкӏакъым. Уеблэмэ, къытрахыным нэхърэ трагъэкӏуэдыну зэрынэхъыбэм къыхэкӏкӏэ техникэ зэрамыгъэхьа щӏыгухэри диӏэ хъуащ. Атӏэ, дагъэсынхэкӏи трагъэкӏуадэу мыдрейм и щӏэкӏыр мащӏэ дыдэмэ, сыт хуэдэ хэхъуэ къахуихьынур? Мис абы къыхэкӏыу, иужьрей зэманым апхуэдэ къабзэу иджыри зэ къыхэзгъэщыжынщи, хозяйствэхэм я унафэщӏхэм лэжьыгъэ къадэмыхъуракъым хасэр, атӏэ лэжьыгъэ нэхъыфӏу пхагъэкӏращ. Къыджаӏащ республикэм мэкъумэш хъызмэтымкӏэ и министерствэм ӏутхэм. Адрей лэжьыгъэхэмкӏэ дыӏэбэмэ, мэкъумэшыщӏэхэр къэкӏыгъэу хъуам фӏыуэ пылъащ. Пщӏэгъуэри и пӏалъэм ирагъэкӏуэкӏащ, заужьын щхьэкӏэ щӏэгъэпшэркӏи дэӏэпыкъуащ, уэухэкӏ гын зэмылӏэужьыгъуэхэри тракӏащ. Зэрыхуэфащэу узыпымылъ къэкӏыгъэр зэи къыбдэхъунукъым. Щӏыгуми, лэжьыгъэхэпсэхэми я бзэр къыбгурыӏуэу, ахэр зыхуей хуэбгъазэу щытмэщ гъавэ бэв къыщытепхыжынури. Ди губгъуакӏуэхэри аращ зыпылъыр. Куэдрэ къохъу дуней къэхъукъащӏэм мэкъумэшыщӏэхэм я мурадхэр щафӏикъути. Апхуэдэм деж нэхъ зи лъэ тетхэм ар апхуэдизу кърамыдзащэми, гугъу ехьу лажьэ хъызмэтхэмкӏэ ар хэщӏыныгъэшхуэщ. Икӏи мыхъумыщӏагъэ ягъуэтахэр къыздэгъэлъэгъуа тхылъхэр зэхуахьэсу къыщытӏэрагъэхьэкӏэ, псынщӏэу адэкӏэ и щхьэкӏэ зэрыӏэщӏэдгъэхьэжынум дэри дыхущӏокъуж. Сыту жыпӏэмэ, абы техуа ахъшэхэр хозяйствэхэм къыхуаутӏыпщыжмэ, хэщӏыныгъэри къатехьэлъэжынукъым. Армырамэ, зи лъэ ехуэха хъызмэтхэр нэхъри пытӏысыкӏынущ, мыхъумэ зэхуэужьыжынукъым. Къэралым программэ куэд къыщрагъажьэри, мис ахэм дапщэщи гъунэжу ди фермерхэр, хъызмэт унафэщӏхэр тхухэгъэхьамэ, фӏыуэ зыкърагъэужьыжыфынут, къыджаӏащ республикэм мэкъумэш хъызмэтымкӏэ министерствэм ӏут ӏэщӏагъэлӏхэм. Илъэс къызэднэкӏахэм елъытамэ, фошыгъупхъэ жэгундэр хэзысэ районхэр нэхъыбэ хъуащ. Мы гъэм гектар 7 000 хагъэзэгъащ. Районхэмкӏэ дыӏэбэмэ, Прикубанращ лъабжьэӏэфӏым щӏыгу нэхъыбэу хэзыхыр, мыбы къыкӏэлъыкӏуэр Адыгэ хьэблэращ. Республикэм деж мы къэкӏыгъэр сыт щыгъуи ӏейуэ къадэхъукъым. Мы къэкӏыгъэм щӏыгу нэхъыбэ хухэзыхар бжыгъэхэмкӏэ фэдгъэлъэгъуащ. Пэжым ухуеймэ, лъабжьэӏэфӏым упылъыныр, ахэр къехьэлӏэжыныр ӏуэху псынщӏэкъым. Арами, гъэмахуэм дауэ гугъу емыхьами, бжьыхьэм я гуащӏэм къыпэкӏуар щалъагъужкӏэ цӏыхухэр щогуфӏыкӏыжыр. Мы илъэсым лъабжьэӏэфӏым фӏыуэ зиужьын щхьэкӏэ ар хэзыса хозяйствэхэм ӏутхэм псори тэмэму зэфӏахащ. Къыщрахьэлӏэжынум щыгъуи и щӏэкӏыр нэхъри хэхъуэурэ кӏуащ. Псори зэлъэщӏагъэхьэжмэ, мы лэжьыгъэр къэзыгъэкӏа, къезыхьэлӏэжа цӏыхухэми я гуащӏэм къыпэкӏуа фошыгъур ялъысыжынущ. Мис ахэр зэрамыгъэзахуэу, емыгупсысу мэкъумэшыщӏэхэр фошыгъупхъэ жэгундэм елэжьыну пэрыувэкъым. Езы хъызмэт унафэщӏхэмкӏэ къэдгъэзэжынщи, Ерчэн щхьэр фошыгъущӏ заводыр зэрыдэтыр къагъэсэбэп, фейдэ къызэрыпэкӏуэм йогупсысхэри, щӏыгу нэхъыбэм гъэкӏыгъэм хухахыр. Республикэм и хъызмэтхэм зэхэту заводым ирашэлӏащ фошыгъупхъэ жэгундэу тонн 42-рэм щхьэдэх, къыджиӏащ хэгъуэгум мэкъумэш хъызмэтымкӏэ министерствэм щылажьэхэм. Къэрэшей-Шэрджэсым ит хозяйствэхэм техникэ и лъэныкъуэкӏэ гугъу емыхьу яхэтыр мащӏэ дыдэщ. Губгъуэм зэрихьэ техникэхэр зылъэгъуахэмкӏэ наӏуэ зэрыхъуащи, хъызмэтхэм ящӏэлъ комбайнхэр, тракторхэр, хьэлъэзешэ машинэхэр, абы пащӏэ лӏэужьыгъуэхэр и зэманым зэтрагъэпсыхьыфкъым, дагъэсынхэкӏымкӏи къызэгъэпэщауэ щыткъым. Хозяйствэхэм я нэхъыбэр зэхъуэкӏыныгъэ илъэсхэм пытӏысыкӏащи, гъэ къэс нэхъри нэхъ техникэншэ мэхъу. Совет къэралыгъуэшхуэ щызэхэтам хуэдэу иджы трактор, комбайн, мэкъумэш машинэхэр пщӏэншэу къаӏэрыхьэжкъым. Уеблэмэ, иныкъуэм а къахуэнэжа тӏэкӏури хуэм-хуэмурэ яӏэщӏэкӏуэдэжыр нэхъ. Хэткӏи зэрынаӏуэщи, техникэкӏэ республикэм и хъызмэтхэр гугъу йохьыр. Губгъуэм ӏуэху гуэр щызэфӏахыу дыщихьэкӏэ долъагъу хэт сыт иӏэми, а зэманым лэжьыгъэ зыпэрыхьам зэрыхуагъэхьэзырыфари. Къыхэдгъэщмэ, иныкъуэ хозяйствэхэм хаса къэкӏыгъэхэр къыщрахьэлӏэжым техуэу, ахэм ӏут механизаторхэм техникэу ящӏэлъыр зэтрагъэпсыхьыжми, нэгъуэщӏхэри кърамыгъэблагъэу хъукъым. Псалъэм папщӏэ, хьэцэпэцэр уэгъум къаӏэщӏахын е уэшхырилэм храмыгъэубыдын щхьэкӏэ, мэкъумэшыщӏэхэм зэгурыӏуэныгъэкӏэ комбайн нэгъуэщӏхэр кърагъэблэгъэн къахудохуэр. Жагъуэ хъур, хъызмэтхэм я ныкъуэм техникэм зыгуэр хэкъутыкӏмэ, абы и пӏэкӏэ халъхьэну пкъыгъуэхэр къызэращэхун мылъку зэрамыӏэращ. Абы къыхэкӏыу щытын къахудохуэ. Ищхьэкӏэ къызэрыхэзгъэщауэ, гъэкӏэ зэращӏым хуэдэу, губгъуэ ӏуэхур япэу зэфӏэзыхыр къыкӏэрыхуам дэӏэпыкъуурэ къызэрекӏуэкӏыр ди гуапэщ. Къинэмыщӏауэ, илъэс бжыгъэ хъуауэ агропромышленнэ комплексым зегъэужьын жыхуиӏэ лъэпкъ программэм ипкъ иткӏэ лизингкӏэ техникэ зэхуэмыдэхэр зыӏэрагъэхьэну лъэкӏыныгъэ яӏэщ. Ари трактор къызэмэщӏэкӏ хъызмэтхэмкӏэ зы хэкӏыпӏэщ. Ауэ, жагъуэ зэрыхъущи, иратыжын зэрамыӏэм къыхэкӏыу, а программэм и зы ӏыхьэу щытри куэдым къахуэгъэсэбэпкъым. Зэманыр хьэлъэ хъуами, дэтхэнэ унафэщӏри хущӏокъу къызыхуэтыншэу псори зэрызэлъэщӏигъэхьэнум, кӏэрыху сыт хэмыту губгъуэ лэжьыгъэр къызэрыришэхыжынум. Ар щахузэфӏэкӏкӏэ, дэтхэнэми и ӏуэхур йофӏакӏуэр, къыджаӏащ республикэм мэкъумэш хъызмэтымкӏэ министерствэм щылажьэхэм. Министерствэм ӏут ӏэщӏагъэлӏхэм жаӏам дэри арэзы дытехъуэми, хъызмэт унафэщӏ куэдым агропромышленнэ комплексым зегъэужьын жыхуиӏэ лъэпкъ программэм и зы ӏыхьэу щыт лизингымкӏэ техникэ зыӏэрагъэхьэну лъэкӏыныгъэ яӏэми, а ӏуэхугъуэм иджыри ныкъусаныгъэ къызэрыхэхуэр къыпхухагъэщыр. Нобэ щӏыгу бгъэлэжьэнумэ, узыхуэныкъуэ техникэмкӏэ укъызэгъэпэщауэ щытыпхъэщ. Иужьрей зэманым къэунэхуа фермер зи щхьэ хуэлэжьэжхэми зи гугъу тщӏыр фӏыуэ къагуроӏуэр. Къыкӏэлъыкӏуэу, лизингкӏэ техникэ къыщыпщтэкӏэ япэрауэ хъызмэтым мылъку къуэлъыпхъэщ. Итӏанэ, уэ узыхуэгузавэ тракторыр къыщыуамытыфи щыӏэщ. Мис апхуэдэ ныкъусаныгъэхэр къыхэмыхуэу, гулъытэ нэхъыбэ къытхуащтэмэ, техникэхэри хуэмурэ тхъуэжыфынут, лъэӏуэнри щыдгъэтыжынут, къыджаӏащ хъызмэт унафэщӏ зызыхуэдгъэзахэм. Итӏани зы гугъуехьышхуэ яӏэщ хозяйствэхэм ӏутхэм. Ар техникэм иракӏэ дагъэ-гъэсынхэкӏыр дапщэщи пэрыхьэту зэрамыӏэращ. Пэжщ, республикэм и унафэщӏхэм абы и уасэр тӏэкӏукӏэ хурагъэхыурэ къыщращи щыӏэщ. Апхуэдэ гулъытэ мащӏэми щогуфӏыкӏыр мэкъумэшыщӏэхэр. Нобэрей зэманыр зэрыхьэлъэр псоми я нэрылъагъущ. Ущӏэпхъуэкӏэ уи къару закъуэу щытмэ, пхузэфӏэкӏынур мащӏэ дыдэщ, лэжьыгъэ къэкӏуэнымкӏи зэгурыӏуэныгъэ къыбдащӏыжыфкъым. Мы гъэм хьэцэпэцэм къытетхар мащӏэми, а тӏэкӏури тхупхыгъэкӏыну къыщӏэкӏынкъым. Зыкӏэ къыщӏэупщӏэр мащӏэщ, етӏуанэрауэ уасэ дагъэлъагъуэр цӏыкӏущ. Апхуэдэкӏэ тщэмэ, къыпэкӏуэныгъэ лъэпкъ диӏэнукъым. Дагъэгъэсыныр къызэрытщэху уасэмрэ жылэр зэрытщэмрэ ауэми зэбгъапщэ хъунукъым. Ди насыпти, техникэм иткӏэ гъэсыныр нэхъ пуду республикэм и унафэщӏхэм къыдатыр. Ари къызэрагъэлъагъуэу укӏуэу къэпщтэжын хуейщ, мыхъумэ, итӏанэ умыгъуэтыжынкӏи мэхъу, къыщӏэпшыжыфынукъым. Мыпхуэдэ гулъытэхэр нэхъыбами хъунут. Къэрал унафэщӏхэми дяпэкӏэ мэкъумэш хъызмэтым нэхъри зыкъыщӏагъакъуэ зэпытыну, мы гъэм экономикэ ехуэха зэпӏэзэрыт щӏыжыным хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏу жаӏащи, деплъынщ кърикӏуэжым, къыджаӏащ дызэпсэлъа хъызмэт унафэщӏхэм. Махуэ уэфӏ къызэднэкӏхэр къагъэсэбэпкӏэрэ мэкъумэшыщӏэхэм губгъуэм къина лэжьыгъэхэр кърахьэлӏэжа къудейкъым, атӏэ бжьыхьэсэм щӏыгури хуагъэхьэзыращ. Нобэ республикэм ит хозяйствэхэм зэхэту планкӏэ зыхуагъэувыжам щыщу и зэхуэдитӏыр лэжьыгъэ зэрытрасэным хуагъэпсащ. Къапщтэмэ, хэгъуэгум и механизаторхэм зэхэту бжьыхьэсэу гектар щибгъум нэмысыпэ япхъагъэхэщ, абы щыщу бжьыхьэсэ гуэдзым нэхъыбэ хухэхащ, хьэм къыщӏэупщӏэр мащӏэ зэрыхъуам къыхэкӏыу хъызмэт щхьэхуэхэм бжьыхьэсэу япхъкъым. Гектар бжыгъи щӏыӏэрысу ягъэтӏылъыжащ. ӏэщ хъуныгъэм дытепсэлъыхьмэ, лъэпкъ программэм и зы ӏыхьэ ӏэщ хъуныгъэм зегъэужьыжын жыхуиӏэр къагъэсэбэпкӏэрэ куэдым былым зыӏэрагъэхьащ. Мыбдежым зи гугъу сщӏыр хъызмэт закъуэхэракъым, атӏэ унагъуэ фермэ цӏыкӏу къызэзыгъэпэщахэри республикэм зэрыгъунэжращ. Абы и фӏыгъэкӏэ гъэ къэс ӏэщым и бжыгъэр зэрыхагъэхъуэным иужь итщ. Наӏуэ зэрыхъуащи, иужьрей зэманым губгъуэ ӏуэхухэр нэхъыфӏу зэфӏэзыхыр, техникэкӏэ зэтегъэпсыхьауэ щытыр былым гъэхъуныр ӏэщӏыб зымыщӏа хозяйствэхэращ. Мэкъумылэм дытепсэлъыхьмэ, ӏэщыр щӏымахуэм ирыщӏашын щхьэкӏэ, ӏэщыгъуэхэм силосу тонн 1000 бжыгъэ, тонн 1102.5 мэкъуу ягъэтӏылъащ. ӏэщым упылъыныр, нэхъыщхьэу щытахэм я бжыгъэр хэгъэхъуэныр къызэфӏэгъэкӏыныр ӏуэху псынщӏэкъым. Арами, зэ лъэ быдэ теувэмэ, иужькӏэ зыри къехьэлъэкӏыжынукъым. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, жэмхэм къат шэр пхагъэкӏми, зыхуэныкъуэр зыӏэрагъэхьэнущ. Цӏыхухэми улахуэу иратынущ, ахъшэ щӏыхуэ банкым къыщӏахауэ щытми, хуэм-хуэмурэ зытрагъэкӏыжыфынущ. Мис, ди къэралми, хамэ къэралхэми гъэлъэгъуэныгъэ зэхуэмыдэхэр щыӏэу дыщрагъэблагъэкӏэ увыпӏэфӏхэр къыдохьыр. Псалъэм папщӏэ, мазэ къызэднэкӏам Бжьыхьэ дыщэ фӏэщыгъэцӏэр иӏэу Москва щекӏуэкӏа гъэлъэгъуэныгъэм хэта хьэщӏэхэм ди мэкъумэш продукцэр, нэхъыщхьэу ди ӏэщхэр хуабжьу ягу ирихьащ. Къинэмыщӏауэ, ди хъызмэтхэм щӏыгу здилэжьыхьынри, хъупӏэхэри я куэдщи аращ губгъуэ ӏуэхухэм къыдэкӏуэу ӏэщ хъуныгъэми зратыжмэ нэхъыфӏу къыщӏэтлъытэр. Былымым хуэмурэ зрагъэужьыжмэ, я ӏуэхухэри шэч хэмылъу ефӏэкӏуэжынущ. Аращ езыхэри зыхущӏэкъур. Нэхъыщхьэр езы хозяйствэхэр хэмыкӏуэдэжыпэу, къуажэдэсхэм лэжьапӏэ гуэр хуагъэлъагъуэу, ахъшэ иратыфмэ, зыгуэр къадэхъунущ. Дыгугъэнщ къэралым мэкъумэш хъызмэтым гулъытэ хуищӏыр нэхъри хигъэхъуэну, ди хозяйствэхэри нэхъыфӏу лажьэ хъужыну. Къыджаӏащ республикэм мэкъумэш хъызмэтымкӏэ министерствэм щылажьэхэм. Икӏэм дэсщӏыгъужынур зыт. Гъэр дауэ ди хозяйствэхэмкӏэ хьэлъэу щымытами, гъавэу тонн зыщыгугъар я хьэмхэм трамышами, я ӏэр ирамыхьэхыну, дапщэщи къэралым дэӏэпыкъуэгъу зэрагъуэтынур къагурыӏуэу ипэкӏэ кӏуэтэнхэу. Атӏэ девгъэгупсысыжи, иужьрей зэманым къуажэхэм щылажьэ ӏэщӏагъэлӏхэм, дэтхэнэ лэжьыгъэм епхарауэ щымытами, Урысейм и пашэхэр ахэм я псэукӏэ зэрырагъэфӏэкӏуэнум, мылъкукӏэ щӏэгъэкъуэн къызэрыхуэхъунум пылъщ. Ари ӏуэху бгъэдыхьэкӏэфӏу къокӏуэр. Хьэблэм дыщалъхуащ, ди лэжьыгъэм девгъэгугъуой. Дэ губгъуэшхуэу дузэдам, ди уэрэдым къыщӏидзащ, колхозхэтхэр фыгъэжьэу маржэ. Гъатхэр пасэу къызэрыкӏыу лэжьакӏуэхэр мэкӏуэтэж, уой. Гъэми щӏыми хуабэ хохьэ, щӏым ӏэрыхьэм лъэкӏуэкӏэ, гъэми щӏыгъэм девгъэгугъу маржэ. Уэ зэгугъур къогугъуж, щӏым зы ятӏмэ щэкъуетэж, уой. Гъатхэ мазэм хыумысар бадзэуэгъуэм гъэкӏыжынкъым, гъэми щӏыгъэм девгъэгугъу маржэ. Лэжьакӏуэфӏу пэзыдзахэм ди лэжьыгъэм зыщӏогуэшхуэ. Дэ хуэмыхуу къытхэкӏахэм нэхъыжьыфӏхэр девгъущи, быну дывгъэпсэу маржэ. щӏылъэ щхъуантӏэу жыг тӏэпӏахэр фыныхуэжой. Гъэми щӏыми хъер зыпылъу май махуэшхуэм зыхуигъэщ лъагъуныгъэм зеугъуащ. Лэжьакӏуэфӏ и гъуэмылащӏэ, ди нэхъыжьхэр ди унафэщӏой. Ди дэлъхуфӏхэм дадэщӏыгъуу губгъуэ иныр дгъэбжьыфӏэнщ, колхозхэтхэр фымыжей маржэ. Колхозхэтхэм фи унагъуэм радиохэр къыщопсалъэ. Бадзэуэгъуэм мылэжьар бжьыхьэ мазэм щӏегъуэжынщ, колхозхэтхэр фымыжей маржэ. Дами зохьэзэхуэ, цӏыхури губри мэпсэхуэжой. Жэр машинэм дэ дыроуэ, шыи выи щӏэмыщӏэу, колхоз губгъуэр зэдогъэкӏ маржэ. Парт дэ ди пашэу, мэршэ цӏыкӏухэр ди хъумакӏуэу, текӏуэныгъэр дэдгъэпсащ, псэм и щӏасэу дызэпыкӏ, лӏыхъужьыгъэм хуэгъэсащ маржэ. Ӏэщхъуныгъэм зедгъэужьыжмэ фӏыт. Урысей Федерацэм и Правительствэм и къыхэлъхьэныгъэкӏэ цӏыхухэм я псэукӏэр егъэфӏэкӏуэным, егъэджэныгъэм, узыншагъэм, мэкъумэшым зегъэужьыным хуэунэтӏа программэ щхьэхуэхэр зэхагъэувауэ фейдафӏэу ди къэралым щагъэлажьэр. Нэтыным дызытепсэлъыхьыр мэкъумэш хъызмэтым зыкъегъэӏэтыжыным хуэгъэзауэ ӏуэхущӏэ кърахьэжьахэращ, лъэбакъуэфӏу ячахэращ. Къэтщтэнщ, псалъэм папщӏэ, ахэм ящыщу агропромышленнэ комплексым зегъэужьын жыхуиӏэ программэр. Мы программэр къызэрежьэрэ адрей хэгъуэгухэми хуэдэ къабзэу ди Къэрэшей-Шэрджэсым зи щхьэ хуэлэжьэж фермерхэр нэхъыбэ щыхъуащ. Ахэм ахъшэ щӏыхуэ къыщӏахри ӏуэху ирагъэжьам зрагъэубгъу, ипэхуным зыщӏэхъуэпсу щытахэр пэрыхьэту зыӏэрагъэхьэ. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, къуажэдэс куэдым ӏэщхъуныгъэм зратыжащ, иныкъуэхэм я къару, пай къалъысыжахэр зэхалъхьэри техникэ къащэхуауэ щӏыгум толэжьыхь. Иджы узыгъэгуфӏэр аращи, апхуэдэу тегушхуэу зи ӏуэху пэрыувэхэм я бжыгъэр гъэ къэс хохъуэр. Мис апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм наӏуэ къызэрытхуащӏащи, цӏыхухэм я псэукӏэр егъэфӏэкӏуэныр къэрал унафэщӏхэм зэ щхьэкӏэ яхузэфӏэкӏыу уоплъ. Мы илъэсым мэкъумэш хъызмэтым и зыужьыныгъэм хуагъэбелджылы ахъшэр ипэ гъэм елъытауэ процентипщӏым щӏигъукӏэ ирагъэхъуащ. Абы гугъапӏэ къыдет ягъэбелджыла ӏуэхухэр зэрызэфӏэкӏымкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, мэкъумэшым хуэгъэзауэ ахъшэм и ӏыхьэфӏ лъосыр ӏэщхъуныгъэм зегъэужьыным. Ар щхьэусыгъуэншэкъым. Мэкъумэш хъызмэтым и лъэныкъуэ псори къапщтэмэ, ӏэщхъуныгъэм нэхъ тегъэчынауэ зыкъыщеӏэтыж ди республикэм. Абы къыхэкӏ продукцэми уасэшхуэ, гулъытэ лъагэ щегъуэт нэгъуэщӏ хэгъуэгухэми. Атӏэ ди предприятиехэм, мэкъумэш хъызмэтым и къудамэхэм къыщӏагъэкӏ ерыскъыхэкӏхэр, къагъэкӏ къэкӏыгъэхэр здагъэлъагъуэхэм щӏыпӏэхэм мычэму макӏуэ республикэм и лӏыкӏуэхэр, бжьыпэхэри щаубыд гъэлъэгъуэныгъэ зэхуэмыдэхэм. Фэри зэрыфщӏэщи, зи гугъу тщӏа агропромышленнэ комплексым зегъэужьын жыхуиӏэу мэкъумэш хъызмэтым зыкъегъэтыжыным хуэунэтӏа программэм ипкъ иту ди республикэмкӏэ мыхьэнэ ин зиӏэ зы ӏуэхугъуэ екӏуэкӏауэ щытат. Апщыгъуэм Америкэм и Гарден Сити хэгъуэгум кърашри, Къэрэшей-Шэрджэсым къашат Абердино-Ангусскэкӏэ зэджэ жэм лъэпкъыфӏ хъушэ. Къыхэдгъэщмэ, мы ӏуэхум я жэрдэмышхуэ халъхьат республикэм и нэхъыжьхэм я советым хэтхэми. Ахэм я фӏыщӏэщ Урысей мэкъумэшбанкым хэгъуэгум ахъшэ къыхуигъэкӏуэным тещӏыхьауэ щыта зэпсэлъэныгъэ зэрекӏуэкӏар. Апхуэдэу, ӏэщхъуныгъэм зрагъэужьын хьисэпкӏэ сом 7,400,000 республикэм къратат. Къыхуагъэкӏуамкӏэ зэхэту ӏэщ бжыгъэу 1,700 ӏэщӏагъэлӏхэм къащэхуащ. Мыбы щыщу япэу Къэрэшей-Шэрджэсым кърашар жэм 230-щ, адрей къэнэжар къыкӏэлъыкӏуэ гъэм и гъатхэпэм къытлъэӏэсыжащ. Жэм щиплӏыр Архэр фирмэм и филиал Юг-Агрохимыр увыӏэпӏэ хуащӏат. Абдеж щаухуа жэм ӏыгъыпӏэхэр щӏэм тегъэпсыхьат, ӏэщым хэщӏ имыӏэу, фейдафӏэу зэрызахуэным хуэгъэпсат. Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ министерствэм щылажьэхэм къызэрыхагъэщатэмкӏэ, иужьрей илъэсхэм ди мэкъумэш хъызмэтыр зыужьыныгъэ гъуэгум тетт. Ди республикэр хуабжьу ӏэщхъуныгъэм тегъэпсыхьащ. Абы къикӏкъым къэкӏыгъэ зэхуэмыдэхэр хэдмысэну, демылэжьыну, ахэри ди хъызмэтхэм фӏы дыдэу къадохъур. ӏэщхъуныгъэ щӏыжытӏэр хъупӏэхэри мэкъумылэ здэдгъэхьэзырыну щӏыпӏэхэри куэду зэрыдиӏэращ. Атӏэ къиддзэжмэ, иужьрей гъэхэм къуажэдэс куэдми хъызмэт щхьэхуэхэми ӏэщхъуныгъэм зратыжащ. Наӏуэ зэрыхъуащи, ди республикэм зи губгъуэ ӏуэхухэр нэхъыфӏу зэфӏэзыхыу, гъавэфӏ хьэмым тезышэу щытыр ӏэщхъуныгъэр зэхъуэкӏыныгъэм щыгъуэ ӏэщӏыб зымыщӏа хъызмэтхэращ. Иджы хуэм-хуэмурэ жэм, мэл къызэращэхур, зэрызэрахуэр ди гуапэ мыхъукӏи къанэкъым. Догугъэ дяпэкӏи нэхъри ирагъэфӏэкӏуэну. Ар яхузэфӏэкӏатэмэ, ди республикэ цӏыкӏур лыкӏи, шэкӏи, цыкӏи нэхъыфӏу къызэгъэпэща хъунут. Адэкӏэ лым зделэжьыну комбинатхэр ящӏмэ, ари куэдкӏэ ӏуэхум щхьэпэнущ. Хамэ къэралхэм лыри сытри къыщрамышэжкӏэ, дэ зыдгъэшхэжын хуейщи, деужьэрэкӏмэ нэхъыфӏщ. Нобэ тча лъэбакъуэр ипэкӏэ зэрыдгъэкӏуэтэным дызэдэщӏыгъуу дыпывгъэлъ дэтхэнэ унафэщӏри, ӏэщыхъуэри, фермерри, къыджиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ министерствэм щылажьэхэм. Атӏэ, сыт хуэдэ фӏыгъуэхэр кӏэрылъ апхуэдиз зи лъапӏагъ жэмым? Япэрауэ, жыжьэ къикӏами ди щӏыпӏэм фӏыуэ тегъэпсыхьащ. Абы къыхэкӏыу гъэшхэнымкӏэ гугъуехь хэмылъу зэрахуэр. ӏускӏи, мэкъукӏи, удзкӏи, сыт хуэдэ лӏэужьыгъуэкӏи бгъэшхэфынущ. Етӏуанэу, гъэшыфӏэхэщ, лыфӏэхэщ. Я лыр мраморнэ жыхуаӏэм хуэдэщ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, лыпцӏэмрэ щэмрэ чэзурэ къызэкӏэлъыкӏуэу зэтелъщ. Республикэм щытӏыгъ жэмхэм къыщӏашым едгъапщэмэ, мыхэм къащӏэкӏыр тӏукӏэ нэхъ ӏуву жаӏэ ӏэщӏагъэлӏхэм. Мыпхуэдэу къызэрырагъэжьам хуэдэу гулъытэфӏ къыхуащӏрэ кӏуэмэ, хамэ къэралхэм санкцэ къытхуагъэувахэри къыхэтлъытэмэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и былымым къыщӏэупщӏэр куэд хъунущ ди хэгъуэгухэм къинэмыщӏауэ адэжкӏи. Гуапэ хъур ар къыдэхъулӏэным щхьэпэну мэкъумэш хъызмэтхэр республикэм зэриӏэращ. Ауэ ахэри ныкъусаныгъэ зэхуэмыдэхэм пэщӏохуэр икӏи а лъэпощхьэпохэр зэман мащӏэкӏэ къызэранэкӏын къахудохуэр. ӏэщхъуныгъэм зезыгъэӏэтыжхэм ипэ зэманым дауэ ӏуэхур хьэлъэу къащымыхъуми, догугъэ мыгужьеинхэу, хуэмурэ ефӏэкӏуэжынхэу. Къинэмыщӏауэ, зыщыдгъэгъупщэну ӏэмал иӏэкъым ӏэщхъуныгъэм зегъэужьыжыныр къыгуэхыпӏэ имыӏэу республикэм и экономикэ щытыкӏэр егъэфӏэкӏуэным зэрепхар. Хуабжьу ӏуэхуфӏщ мэкъумэш хъызмэтым зиужьыжыным хуэгъэзауэ къэралым къыщрагъэжьауэ щекӏуэкӏхэр икӏи зыми шэч къытрихьэжкъым иужьрей илъэсхэм мэкъумэшыр нэхъ зэрызэфӏэувэжым. Догугъэ мыпхуэдэ гулъытэхэр Къэрэшей-Шэрджэсым ит мэкъумэш хъызмэтхэм дяпэкӏи къыхуащӏыну, заужьыжауэ тлъагъуну. Ӏэщыхъуэми къафэ уэрэчи, уэрэчи, ойрэ ой. Зэпеуэ мыхэдэм бадэ уэйрэ ой. Къэрыщхьэм дэ дыщыджэгуми, къэнахэр фыкъыдежьу. Къэрыщхьэм дэ дыщыджэгуми, къэнахэр фыкъыдежьу. Къэрыщхьэм дэ дыщыджэгуми, къэнахэр фыкъыдежьу. Мама сине башысым, башысым, ойрэ ой. Бабам жыдо ойрэ ой. Телефоне атаго гури, чеду чеду атаго. Телефоне атаго гури, чеду чеду атаго. Жэнас къыдыгъэпӏэ нэгуми, нэгуми, ойрэ ой. Къыпащэу и дыгъэмыхъуэржи, ойрэ ой. Минищэ бжыгъэкӏэ тохьэри, ди ӏэщым зэдауфӏэпӏ. Минищэ бжыгъэкӏэ тохьэри, ди ӏэщым зэдауфӏэпӏ. Минищэ бжыгъэкӏэ тохьэри, ди ӏэщым зэдауфӏэпӏ. Нэгъуэфӏэщ мафӏэхэр мэзэкъэ, мэзэкъэ, уайра, уайра. Мафӏэ щызэщӏолэжи, уайра, уайра. Къэжэрым и кӏапэлъапэми ди фӏыщӏэр къызэхьэлӏох. Къэжэрым и кӏапэлъапэми ди фӏыщӏэр къызэхьэлӏох. Мэлыхъуей ӏэщыхъуи жэмыши, жэмыши, уойрэ уой. Дефӏакӏуэу дызохьэзохуэржи, уойрэ уой. Дыпшэркӏи гъэшхуэркӏи хьэрхуэрэгъу хуэхъуахэм япэ дыдощ. Дыпшэркӏи гъэшхуэркӏи хьэрхуэрэгъу хуэхъуахэм япэ дыдощ. Дыпшэркӏи гъэшхуэркӏи хьэрхуэрэгъу хуэхъуахэм япэ дыдощ. Мэлыхъуей ӏэщыр мэлыхъуэ, мэлыхъуэ, уойрэ уой. Щыӏэжым зэман дэжыгъуэркӏи, уойрэ уой. Радиор мэлажьэ махуэ къэс, кинори ди куэдыкӏейщ. Радиор мэлажьэ махуэ къэс, кинори ди куэдыкӏейщ. Пщащэхэм я пшынэ макъри, макъри, уойрэ уой. Зэпэджэм бгыхэм къыщоуэржи, уойрэ уой. Гушыӏэм я нэхъ дахащэри а усэм къыщыдогъуэт. Гушыӏэм я нэхъ дахащэри а усэм къыщыдогъуэт. Гушыӏэм я нэхъ дахащэри а усэм къыщыдогъуэт. Къэщыхъуэм и ӏэпэ уэрэджи, уэрэджи, уойрэ уой. Уэфӏэщэхэри къыбэдзэжи, уойрэ уой. Къущхьэхъу дахэми хьэлъэкъэ къыгъэхуэрей. Къущхьэхъу дахэми хьэлъэкъэ къыгъэхуэрей. Фэ федэӏуащ «Щӏыгумрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ» программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссерыр Ажий Мурадщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.